Lalu kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi, coba kamu tengok ke atas. Adapun si tadi bila dia melibatkan, iya itu B makin kau habis A to Z, bagi tahu makanya begini begini. Si jadi namam, pengadu domba. Kata-kata ni kan boleh membawa padah yang besar. Boleh kadang-kadang orang itu terbunuh karena kata-katanya. Macam mana dengan kita punya zaman sekarang ya? Tengok di media sosial, tengok macam mana. Tengok kelompok. Yang macam ni, satu hari baginda Rasulullah SAW tersenyum. Kata sahabat, adhakallahu sinnaka ya Rasulullah. Ya Rasulullah, apa gerangan kau tersenyum sekarang ini? Aku tersenyum disebabkan oleh karena nanti di hari kiamat akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dua orang yang berselisih. Dihadapkan oleh Allah yang dizalimi menuntut kepada orang yang zalim. Di saat orang yang zalim tadi dituntut dengan diberikan segala pahala kebaikan yang ia lakukan di dunia kepada orang yang dizalimi, sampailah kebaikan pahala itu habis, sementara kezalimannya belum habis. Maka diambil daripada dosa orang yang zalim. Waktu itu Nabi setelah menceritakan 4 itu, bahagian itu Nabi menangis. Yakni tangisan itu gambaran betapa dahsyatnya mahkamah nanti di akhirat, tuntut menuntut satu dengan yang lain yang tak terbayangkan. Tuntutan itu bukan hanya antara orang yang dikenal dan yang tidak, tapi kepada orang yang dikenal terhadap orang yang dikenal. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin syanun yughni. Orang lari daripada orang tuanya, daripada istrinya, daripada suaminya, daripada saudaranya. Apa sebabnya? Akan tuntut satu dengan yang lain jika tidak ditunaikan haknya. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah menangis. Katanya, dosa orang-orang dizalimi ini diberikan kepada orang yang zalim, sehingga orang yang zalim tadi diperintahkan untuk dibawa ke neraka. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi, kepada orang yang dizalimi, coba kamu tengok ke atas. Lelaki itu melihat ke atas, melihat banyak satu pemberian yang ditunjukkan oleh Allah, pemberian-pemberian yang luar biasa di syurga. Kemudian kata lelaki itu mengatakan, ya Rasulullah, pemberian ini untuk siapa? Mengatakan kepada Allah, ya Allah, ini pemberian untuk siapa? Allah Subhanahu wa taala menjawab, liman indahu thaman. Siapa yang punya harga untuk bayar dapat ini, maka dia boleh dapat. Kalau apa harganya ya Allah? Kalau harganya memaafkan kepada saudaramu yang bersalah. Maka lelaki tadi mengatakan, ya Allah, aku maafkan dia, aku maafkan dia. Maka dibawa keduanya ke dalam syurga disebabkan oleh kerana dimaafkan. Maka kata Nabi, hati-hatilah kamu, bertakwalah kamu kepada Allah dalam sikap sesama kamu, damaikan dua orang yang berselisih, karena Allah sendiri nanti di akhirat pun mendamaikan. Yani kalau Allah saja mendamaikan, dia Tuhan, yang bikin masalah kan kita, yang bikin hal kan kita. Patutnya kita sendiri. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Tidak ada perkataan yang senyap-senyap, sembunyi-sembunyi yang lebih baik daripada mengajak orang bersedekah, berbuat baik dan mendamaikan orang-orang yang berselisih. Ini kalaupun mesti banyak bercakap, bercakaplah untuk mendamaikan orang yang berselisih. Itu pun dikatakan najwa, cakap perlahan-lahan. Sampai dalam syariat ini dibenarkan orang itu berdusta untuk mendamaikan orang yang berselisih.
dusta itu satu kesalahan. Tapi dalam 3 tempat orang boleh berdusta. Yang pertama dalam perang. Boleh berdusta, jangan beritahu betul-betul kepada musuh. Yang kedua, pasangan dengan pasangannya. Suami istri. Kata orang bohong sunatnya. Tapi jangan melampau dalam bohongnya, tak nampak jadi bohongnya, jadi jadi pahit nanti, tak ada rasa. Kalau istri berhias, tengok macam mana? Oh iya, you are beautiful lah. Apalah apa kita. Kalau suami pun juga pakai baju Melayu apa semua, you are very handsome. Walaupun dah tua, walaupun sudah 80 tahun. Macam mana nak kata beautiful atau nak handsome, ya kan? Tapi untuk menjaga hubungan supaya hidup itu dalam keadaan harmoni di rumah. Yang ketiga, boleh berdusta bila ingin mendamaikan 2 orang yang berselisih. Dibolehkan untuk berdusta. yakni tidak menyampaikan. Si A berselisih dengan B, A maki B, B maki A. C datang, A tanya kepada C, B maki aku tak? Padahal dia tahu dia maki. Tak maki. Kan tipu, ya, untuk tidak menambahkan permasalahan antara A dengan B tadi. Adapun C tadi bila dia melibatkan, iya itu B maki kau habis A to Z, bagi tahu makainya begini. C jadi namam, pengadu domba. La yadkhul jannata namam, tak akan masuk surga orang yang mengadu domba. C kan hanya menyampaikan kata-kata yang memang dikata oleh B kepada A. Ya, karena kata-kata itu boleh menimbulkan mengadu domba, boleh permusuhan dan perkelahian. Sebabnya kamu yang menyampaikan berita itu. Maka dia bertukar menjadi seorang pengadu domba. Nah, kata-kata ini kan boleh membawa padah yang besar. Boleh kadang-kadang orang itu terbunuh karena kata-katanya. Tahu ada satu orang itu ada seorang itu dia membunuh 99 orang. Maka dia datang kepada satu orang, bertanya soalan. Saya ini dah bunuh 99 orang. Saya nak taubat, boleh ke taubat? Orang ini tak ada ilmu nak jawab. Dia kata, tak boleh, mana boleh kau taubat? Kau punya dosa besar, 99 orang kau bunuh. Cara jawab tak betul menyebabkan orang yang bertanya geram, kasih genap jadi 100 orang. Dia dibunuh sebab apa? Mulutnya tak pandai jaga. Kalau cakap Allahu a'lam mungkin kan lebih selamat dia, tapi dia menjawab tak kena tempat. Disebabkan oleh karena mulutnya sendiri. Walihada ihfad lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil magabir min qatilin lisanihi kanat takhafuhu liqa'ahu syuja'anu. Jaga engkau punya lisan wahai insan. Jangan sampai dia menggigit kepada kamu sementara umpama ular. Berapa banyak orang itu mati karena mulutnya sendiri. Di masa hidupnya orang lain segan dengan dia. Macam mana dengan kita punya zaman sekarang ya? Ya kan? Tengok di media sosial, tengok macam mana. Tengok kelompoknya. Yang macam ni berselisih, at least paling tidak, kalau tidak boleh anda mendamaikan orang-orang yang berselisih semua ni, keep silent. Tapi jangan letakkan 1-2 kata untuk lagi memarakkan perselisihan. Bagi tahu untuk berdamai, tak boleh keep silent.